ॐ वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अल्पाक्षरम् असन्दिग्धम् अल्पाक्षरम् असन्दिग्धम् आरवद् विश्वतोमुखम् विश्वतोमुखम् अस्तोभम् अनवद्यं च अस्तोभम् अनवद्यं च सूत्रं सूत्रविदो विदुः सूत्रं सूत्रविदो विदुः अय्युन् अय्युन् ऋलृक् ऋलृक् एओङ् एओङ् ऐ औट् ऐऔ अयवरट् हयवरट् लण् लन् ञामङाणम् ज्ञामङानम् जभै जभै घढधश् घढधश् जबगडदश् जबगडदश् खपचठथ चटतौ खपचटतौ कपै शशसर् हल् कुगविसर्जनीयानां कण्ठः अकुहविसर्जनीयानां कण्ठः इचुयशानां तालु इचुयशानां तालु ऋटुरशानां मूर्धा ऋटुरशानां मूर्धा तुलसानां दन्ताः उपद्मानीयानाम् ओष्ठौ
न्यमानानां नासिका च नासिका च एदैतोघो कण्ठतालु कंठतालु ओदौ तोगो कण्ठ ओष्ठम् कंठोष्ठम् अकारस्य दन्त ओष्ठम् वकारस्य दन्त ओष्ठम् जह्वामूलीयस्य जह्वामूल्यम् जिह्वामूलीयस्य जिह्वामूल्यम् नासिका अनुस्वारस्य नासिका अनुस्वारस्य रामो राजमनिः सदा विजयते रामो राजमनिः सदा विजयते रामं रमेशं भजे रामं रमेशं भजे रामेणाभिहता निशाचरचमूः रामेणाभिहतानिशाचरचमूः रामाय तस्मै नमः रामाय तस्मै नमः रामान्नास्ति परायणं परतरम् रामानास्ति परायणं परतरम् रामस्य दासोऽस्म्यहम् रामस्य दासोऽस्म्यहम् रामे चित्तलयः सदा भवतु मे रामे चित्तलयः सदा भवतु मे ओ राम मामुद्धर ओ राम मामुद्धर रामः रामौ रामाः रामः रामो रामाः हरिः हरि हरयः हरिः हरि हरयः गुरुः गुरु गुरवः गुरुः गुरु गुरवः पिता पितरौ पितरः पिता पितरौ पितरः कर्ता कर्तारौ कर्तारः कर्ता कर्तारौ कर्तारः एषः एतौ एते एषः एतौ एते अयम् इमौ इमे अयम् इमौ इमे सह तौ ते सह तौ ते कः कौ के कः कौ के रमा रमे रमाः रमा रमे रमाः नदी नद्यौ नद्यः नदी नद्यौ नद्यः मतिः मती मतयः मतिः मती मतयः धेनुः धेनु धेनवः धेनुः धेनु धेनवः वधूः वध्वौ वध्वः वधूः वध्वौ वध्वः माता मातरौ मातरः माता मातरौ मातरः
एषा एते एताः एषा एते एताः इयम् इमे इमाः इयम् इमे इमाः सा ते ताः सा ते ताः का के काः के काः फलं फले फलानि फलं फले फलानि एतत् एते एतानि एतत् एते एतानि इदम् इमे इमानि इदम् इमे इमानि तत्तेतानि तत् ते तानि किं के कानि किं के कानि A simple exercise. You can easily do that. Tritiya Pataha, where whatever we have been learning all these days, it's the same thing. Simple Shabda and their Vibhaktis, Mali Pratama Vibhakti alone. So let us do this exercise. Akakshari, start from you. Dhyanena patantu pashyantu cha. Tadanusaram agre likantu. Dhyanena patantu pashyantu. Read carefully and see. Keeping with that, agre likantu, right? जी What is that? Please read. कः गजः कौ गजौ के गजाः So Gaja is Akaranta Shabda, Rama Shabdavat, Pullinga. Therefore, Gajaha, Gajo, Gajaha. Interrogative pronoun, we know Kaha, Kau, K, because Pullinga, therefore Kaha, Kau, K. Later exercise, fill in the blanks will be there. So you have to use this. Already we have done similar exercise, a lot of exercise before. Let us do this. Continue, please. कः अश्वः कौ अश्वौ के अश्वाः कः छात्रः कौ छात्रौ के छात्राः कः कः अध्यापकः Actually, Adhyapaka you have to say. You have to see the picture and say who is it. Adhyapakaha, Adhyapako, Adhyapakaha. That is the exercise. Okay, Guruji. So, not Taha. कः तः There is no Taha. एषः अध्यापकः. Is there any word Taha? Oh, sorry. कः एषः Kaha Saha you can ask, or Kaha Yeshaha, or Kaha Ayam, Koyam. That Kaha Ayam you can say. कः अयम् अयम् अध्यापकः कौ इमौ कौ इमौ अध्यापकौ के इमे अध्यापकाः. Good. The next person, Ramaji. Yes, Kaha ayam Mayuraha. Kaha imau Mayurau. Kaha ime Mayuraha. Kaha ime, everything is Kaha only. Huh? Kaha, Ayam Kaha, Imau, Kau, Ime, Ke Ime, not Kaha. Okay, sorry. Continue, next one. Okay. Ayam Kaha. You can use any pronoun, not only idam. You can use Tat Shabda, Etat Shabda, your choice. Okay.
but the vachanam should match. Okay. Kaha etat? Kaha vrikshaha? There is no etad. Etad is there napumsakalinga. In the context of pullinga, there is no etad. Okay, vrikshaha. Okay. Kaha eshaha? Kaha vrikshaha? Kau etau? Kaha eshaha? Eshaha vrikshaha. Kaha eshaha? Eshaha vrikshaha. Kau etau? Etau vrikshau. Kahau kau ke ete vrikshaha. Yeshah kaha? Yeshah vanarah. Yeshah etau kau etau vanarau. Ete ke ete vanaraha. Yeshah kaha? Yeshah we don't know the meaning. What happened? தமிழ்ல முறம் சொல்லுவாங்க. தெரியும் என்னன்னு. It's given there itself. You don't have to do anything. It is there, given. Okay. Surpaha. Okay. If the word is there, you're looking for the word somewhere. Surpaha, Okay. it is there. Okay. Yeshaha surpaha. Etau kau, etau surpau. Ete kau, ete surpaha. No. Etau kau, etau surpau. Ete ke, ete surpaha. Ete ke, ete surpaha. Yeshaha kaha, yeshaha vakaha. Etau kau, etau vakau. Ete ke, ete vakaha. Next. Yeshaha kaha, yeshaha ballukaha. Yeshaha yeshau kau. There is no yeshu. Sorry, etau. Sorry. Etau kau, etau ballukau. Ete ke, ete balluke. Ete balluke. There is no balluke. Ballukaha, ballukau, ballukaha. Sorry. Ballukaha. Sorry. Next person, Karuji. Chitrani pashyantu tadanusaram riktasthanani purayantu. So you have to fill in the blanks. Simple. Okay. Ashwaha, Ashwau, Ballu, Balluha, Balluha. What is Balluha? Rama, Ballukaha. There is no Ballu. Ballukaha, Ballukau, Mayuraha, Mayurau, Parrot, Parrot is Chashakane. What is parrot? Shukaha. Supaha. Not Supaha. Shukaha. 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 Shukau. Then this is a sparrow. Sparrow is Sparrow or any bird? the bird, or what we have to say, sir? Kagaha, bird. Kagaha. Kagaha. Not Kagaha. Kagaha. Kagau. Kaga, not Kaga. Kha, it is Kha. Not Ka. Kha, Mahaprana. Kha. Khaga. Khagaha. Khagau. Yes. Vanaraha. What is the word for sparrow? Sparrow. Yes, seen that. Vrukaha. Chataka. Chatakaha.
चटकः चटकौ चटकौ चटकः चटकौ चटकाः yes वानरः वानरौ उदीरः what is it no, that is a rat. Rat is मूषक मूषकः मूषकौ, and this is a pigeon. कपोतः कपोतः कपोतौ, मशिका. Fish is all new words you are saying which is not in the dictionary at all. मीनः मीनौ. Next person. मृगः. Deepika ji. Yes, Guruji. Number 20. Mrigaha. Yeah. Mrigaha, Mrigaha. Marjaraha, Marjaraha. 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 It is Marjaraha, not Marjaraha. Marjaraha. Oh, yeah. Marjaraha. Marjaraha, Marjaraha. Crane is not swan. वाकः Baka. Haji? Bakaha. Yes. Bakaha, Bakaha. Patravahaha, Patravahaha. Sauchikaha, Sauchikaha. Varidime. Vyadaha. Enter. Vyadaha, Vyadaha, Vyadaha. Vyadhaha. Vyadaha. Ghataha, Ghataha. Kachapaha, Kachapaha. Sarpaha, Sarpaha. Kapotaha, Kapotaha. Yes. Next person. Akanksha. जी गुरुजी. So using the pronouns Eshaha, now we have to use here Eshaha Kaha. Anyway, already we have done this. Please do. जी गुरु. एषः कः, एषः बालकः, एतौ कौ, एतौ बालकौ, एते के, एते बालकाः, एषः कः, एषः सिंहः, एतौ कौ, एतौ सिंहौ, एते के, एते सिंहाः, एषः कः, एषः मयूरः, एतौ कौ, एतौ मयूरौ, एते के, एते मयूराः, एषः कः, एषः शुकः, एतौ कौ, एतौ शुकौ, एते के, एते शुकाः, एषः कः, एषः बकः, एतौ कौ, एतौ बकौ, एते के, एते बकाः. Next person. Maji. गुरुजी. एषः कः, एषः बालकः, एतौ कौ, एतौ बालकौ, एते के, एते बालकाः, एषः वानरः, एतौ वानरौ, एते वानराः, एषः वृक्षः, एतौ वानरौ, Vruksho. एतौ वृक्षौ, एते वृक्षाः, एषः सिंहः, एतौ सिंहौ, एते सिंहाः, एषः शशकः, एतौ शशकौ, एते शशकाः. Where is Chashaka? शशका means rabbit. Yes. Yeah. एषः मयूरः, एतौ मयूरौ, एते मयूराः, एषः हंसः,
एतौ हंसौ एते हंसाः एषः शुकः एतौ शुकौ एते शुकाः एषः वकः एतौ वकौ एते वकाः एषः कच्छपः कच्छपः मीन्स् टार्टॉइस् एतौ कच्छपौ एते कच्छपौ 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 एते कच्छपाः एषः मृगः एतौ मृगौ एते मृगाः करोचि चित्राणि दृष्ट्वा रिक्तस्थानानि पूरयन्तु simple exercises. This is Strilinga, not Pullinga. From here starts Strilinga. Okay. Sa aja. Not just read, it's enough. Sir. Just read. Aja, Ajay, Ajaha is it? Read. Acha. Aja, Ajay, Ajaha. Or if you can ask with the pronoun the question, that is also fine. But if you can do it, sa ka, sa aja, Sa ka, sa aja. te ke, Te te ajay, ajay. taha, kaha, taha, ajaha, Ta kaha, ta ajaha. taha, ajaha, not ta. Taha ajaha. Then sa ka, sa lata, te late, te ke, te lata, Te late, late, te late. Then taha ke, kaha, not ke. taha, This is Strilinga. taha no, taha, taha ke, taha, Taha, kaha, taha, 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 late, lataha, lataha. Then sa mala, te male, taha malaha. Sa kalika, te kalike, taha kalikaha. next person. Deepika ji. जी गुरुजी मक्षिका मक्षिके मक्षिकाः पिपीलिका पिपीलिके पिपीलिकाः छात्रा छात्रे छात्राः अध्यापिका अध्यापिके अध्यापिकाः पेटिका पेटिके पेटिकाः पत्रिका पत्रिके पत्रिकाः. Yes. Now, Akanksha ji. Now, जी गुरुजी previously, Akaranta Strilinga. Now, Ikaranta Strilinga. जी गुरु Nadi, Nadyo, Nadyaha. Like that. Yeah, please read. नर्तकी नर्तक्यौ नर्तक्यः. You can ask question and you can answer. That would be nice. Yes जी. So, yes. Any pronoun, your choice. Okay. यम यम का यम नारी. Yeah, okay, good. इमे के इमे नार्यौ. इमाः काः इमाः नार्यः. एषा का एषा घटी. एते के एते घट्यौ. एताः काः एताः घट्यः. सा का सा भिक्षुकी. ते के ते भिक्षुक्यौ. ताः काः ताः भिक्षुक्यः. Good, very good. Next person. Umaji. Yes, Guruji. Sa kartari, te kartari. Te? Te
कर्तरी not Kartari. sorry Kartaryau. कर्तर्यौ ताः कर्तर्याः Kartaryah. कर्तर्यः Every class we chant this Shabda. Nadi, Yes, yes. Nadyo, Nadyaha. Remember that. yes yes next चालिनी Chalani, not Chalini. चालनी सा चालिनी चालनी त्यो ते ते चालनी चालन्यौ ते चालन्यः Taha Chalanyah. ताः चालन्यः एषा लेखनी एते लेखन्यौ एताः लेखन्याः Lekanyah. Okay. लेखन्यः अङ्गणी एषा अङ्गणी Not Angani. It is Ankani. Pronunciation, have to correct it. ओके अङ्कणी अङ्कणी एषा अङ्कणी एते अङ्गन्यौ Ankanyau. अङ्कन्यौ एताः अङ्कन्याः अङ्कन्यः Ankanyah, not Ankanyah. ओके नदी नदी नद्यौ नद्यः एषा नदी एते नद्यौ एताः नद्यः Yes, next person. Varunji. Number 22. So sa lekhani, te lekhanyo, taha. Not required. You have only two vachanam. Huh. Ekavachanam, dvivachanam alone is enough. Yes. Okay. Then needle. Needle is Suchi. Suchi. Sa Suchi. Sa Suchi. No, Sa Suchi. Te Suche. Suche. What shabda Suche? Take is a therefore Suche. Suchyo. Suchyo. Suchi, हाँ ई शब्द करेक्ट नदी नदियों सुच्यो पेंसिल Ankani. कंकनी is just now Not Kankani. Ankani. अंकनी स अंकनी then ते अंकन्यो Yes. स छुरी छुरी सा ते Churika, not Churika. छुरिका सा छुरिका ते छुरिकौ नहीं छुरिके छुरिका छुरिके मक्षिका सा मक्षिका ते मक्षिके सा बक्स हस्त नहीं Petika. पेटिका सा पेटिका ते पेटिके सा गजः Not not गजः it is both is अगज नहीं अजह अजह no अजा अजा सा अजा ते अजे गार्लैंड माला सा माला ते माले सा बालिके Balika, not Balike. सा बालिका ते बालिके सा फूल रोज Kalika. हाँ ते बालिके now I'm 10 Kalika. That is only I'm saying. I'm not अच्छा talking about कलिका Balika. okay sorry सा कलिका ते कलिके then Next person. Deepika. Yes, Guruji. Number 23.
Yeah. Sa Vaidya, te taha Vaidyaha. ताः वैद्याः Taha Vaidyaha. वैद्याः बहुवचनं Vaidyaha. Yes. Hmm. Marjani like Nadi. So, Sa Marjani, te taha marjanyah. Sa thalika, taha thalikaha. Hmm. Sa dvichakrika, taha dvichakrikaha. So lizard is sa गृहगोतिका हाँ yeah गृहगोटिका Hmm. ताहा गृहगोटिकाः साहा लत सा not साः सा I mean sorry sa nari taha naryau नार्यः sorry naryah sa suci taha sucyau sucyah sa velani taha velanyah sa tula taha tulaha yes sa nartaki taha nartakyah yes next person आकांक्षा जी जी गुरुजी। एषा का एषा वृद्धा एते के एते वृद्धे एताः काः एताः वृद्धाः एषा का एषा अजा एते के एते अजे एताः काः एताः अजाः एषा का एषा बालिका एते के एते बालिके एताः काः एताः बालिकाः एषा का एषा छात्रा एते के एते छात्रे एताः काः एताः छात्राः कंटिन्यू प्लीज जी गुरु। एषा का एषा जननी एते के एते जनन्यौ एताः काः एताः जनन्यः एषा का एषा पुत्री एते के एते पुत्र्यौ एताः काः एताः पुत्र्यः एषा का एषा नर्तकी एते के एते नर्तक्यौ एताः काः एताः नर्तक्यः एषा का एषा महिषी एते के एते महिष्यौ एताः काः एताः महिष्यः next person Uma जी Yes, Guruji. एषा का एषा अध्यापिका एते के एते अध्यापिके एता काः एताः अध्यापिकाः एषा
एषा लता एते लता लते एषा एताः लताः एषा शाखा एते शाके Eshe Shake. It's a new word. Eshe, that's not Yeshe. Ete. sorry एते शाके एताः शाखाः एषा पञ्चिका एते पञ्चिके एताः पञ्चिकाः Continue next one. एषा माला एषे माले Eshe. Ete Male. sorry एते माले एताः मालाः एषा मक्षिका एते मक्षिके एताः मक्षिकाः एषा पेटिका एते पेटिके एताः पेटिकाः एषा पत्रिका एते पत्रिके एताः पत्रिकाः एषा षटका एते षटके एताः षटकाः एषा पिपीलिका एते पिपीलिके एताः पिपीलिकाः Yes. Aruji. एषा का एषा गृहिणी एते के एते गृहिण्यो एताः काः Etaha Kaha. एताः काः Etaha Kaha. एताः काः एताः गृहिण्यः एषा नटी एते नट्यौ एताः नट्यः Natyaha. नट्यः एषा नारी एते नार्यौ एताः नार्यः Etaha Nadyaha. एताः नार्यः एषा जननी एते जनन्यौ एताः जन्यः Jananyaha. जनन्यः एषा चालिनी एते चालन्यौ एताः चालन्यः एषा घटी एते घट्यौ एताः घट्यः एषा कर्तरी एते कर्तयौ एताः कर्तर्यः एषा लेखनी एते लेखन्यौ एताः लेखन्यः एषा अङ्कनी एते अङ्कन्यौ एषा एताः अङ्कन्यः this is nargayah then esha nargi Nagari. nagari esha nagari ete nargayo Nagaryo. nargai sorry sir can't pronounce properly nargayo Nagaryo. nagaryo and this is etaha nargayah Nagaryaha. nargayah esha Nagaryaha. nagaryah esha veni ete venyau etaha venyaha Venyaha. venyah not yaha venyah Next person. him Deepika. Yes, Babaji. Yes, Babaji.
It's a napumsakling. So Yeah, from here Uh, starts Napumsakalinga. Is there anything yes, new we Guruji. are learning? No. So all the things, No, whatever no, we have Guruji. seen so far, Yes. but that itself, Yes, a lot of struggle is there. Kim, yes, Kim tat tat vimanam ke tat ke ke vimane kani tani Ke Vimanena. You are asking question. Te Vimane. Te Vimane, not Ji. Ke Vimane. has What is meaning of Ke Vimane. Vimane? What is There's no meaning. Okay. aeroplane? Yeah, so yeah, right. Te vimane kani tani Yes. vimanani. Kim tat vyajanam ke te vyajane kani tani vyajanani. Yes. Kim tat, I can use kim etat. No. Anything you can use, your choice. Okay. You can use Kim etat, you etat. can use tat, or you can use what is that Yes, shabda? Guruji. Idam shabda also. Idam imani also you can use. Idam kim. Yes. Etat kim, etat chhatram, ete ke, ete chhatre, etani kani, etani chhatrani, idam kim, idam simhasanam, ime ke, ime simhasane, imani kani, imani simhasanani. Should I continue, Guruji? Yeah, please do. Tat kim, tat patram, te ke, te patre, tani kani, tani patrani, etat kim, etat rupaye, Nanakam is the nanakam. Oh, sorry. or rupyakam, you can say, but Rupyakam. nanakam is better. Nanakam is coin. Yes. Yes, Guruji. Etat kim, etat nanakam, ete ke, ete nanake, nanake, etani kani, etani nanakani, idam kim, idam griham, ime ke, ime grihe, imani kani, imani grihani, tat kim, tat netram, te ke, te netre, tani kani, te netrani, Tani netrani. tani netrani, etat kim, etat kamalam, ete ke, ete kamalalle, etani kani, etani kamalani, idam kim, idam vastram, ime ke, ime vastre, imani kani, imani vastrani. Yes. Next exercise, 26. Akamshati. Chitrani drishtva ruktasthānāni pūrayantu. Ji Guruji. You can Tat- understand Yes. pūrayantu. Pūrayantu means fill in Fill the in blank. Ruktasthāne is blanks. Chitrani also. Chitram, chitre, chitrani. That is also Napumsakalinga. Ruktasthānam. Sthana is Napumsakalinga. Ruktasthānam, ruktasthāne, ruktasthānāni. That is why we are learning all this shabda. Because we have to see Chitrani drishtva. Having seen the Chitram, the picture. That is Dvitiya Vibhakti Bhagavachanam. How do you decline Pala Shabda? Palam Pale Palani. Palam Pale Palani. Then Tritiya onwards, same as Rama Shabda. Palena Palabhyam Palaihi. Remember, we have seen that. Rama Shabda, Hari Yes, Shabda. Guruji.
Yes. So Chitrani, here it is Dvitiya Vibhakti Bhagavachanam. Karma, object. Object of seeing. Drishta is seeing, having seen the pictures. Mm. Then Riktasthānāni Purayantu. Fill in the blanks. Who will do the filling the blanks? That is referring to the students. That is you all, or you can say Tvam, Yuvam, you, Yam, or with respect, if you want to say Bhavan, Bhavantam, Bhavantaha, Bhagavachanam, Bhavantaha or Bhavatyaha. So Bhavantaha, survey, you all. Purayantu, fill in. What? The blanks. That is the karma, that is the object. So karta, the karta, the one, the karta means the subject. The subject is you all. And the karma for that is the blanks. Fill that. What blank? Rikta. Rikta is empty. Empty blank. Rikta sthanam. Sthanam means place. Rikta is empty. So you can analyze a simple sentence in detail. For that, all these things, the basic things are this shabda. Knowing the shabda, memorizing the shabda, and knowing the gender, vibhakti, vachanam. All these things are the fundamentals. Okay. Yeah, please continue. जी गुरुजी. तत् किम तत् विमानम तानि कानि तानि विमानानि एतत् किम एतत् छत्रम एतानि कानि एतानि छत्राणि इदं किम इदं आम्रम आम्रफलम इमानि कानि इमानि आम्रफलानि एतत् किम एतत् Urukam. Yes. एतानि कानि एतानि उरुकानानि Urukani. उरुकानि उरुकानि. Yes. इदं किम इदं पाटलम Yes. इमानि कानि इमानि पाटलानि एतत् किम एतत् व्यजनम एतानि कानि एतानि व्यजनानि तत् किम तत् नेत्रम तानि कानि तानि नेत्राणि इदं किम इदं युतकम इमानि कानि इमानि युतकानि एतत् किम एतत् पर्णम sorry एतत् पर्णम एतानि कानि एतानि पर्णानि Guruji, what phalam is this? Panasapalam. Panas. Jackfruit. Okay. Panasam or panasapalam. Okay. Idam kim idam panasaphalam imani kim imani kani imani panasaphalani phalani. Yes. Next person. Umaji. Yes, Guruji. Chitrani Drishpa Riktasthānāni Purayantu. Same. Yes. Tad kim. Tat kim. Okay. Tad kim. Tad aluk. Alukam. Napumsakalinga we are doing. Yes. Alukam. Tani. Sorry. Te ke. Te aluke. Tad kim. Tad lashun. Lashunam. Lashunam. Te ke. Te lashune. Tad kim. Tad kiridam. Kridanakam. Kiridanakam. Te ke. Te kiridanake.
तत् किं तत् व्यजनम् ते के ते व्यजने तत् किं तत् पत्रि Patram. पत्रं sorry पत्रं ते के ते पत्रिके Patre. ते पत्रे sorry ते पत्रे तत् किं तत् पुस्तकं ते के ते पुस्तके तत् किं तत् बस्यानं Basayanam. Or बस्यानं Lokayanam. लोकयानं ते के ते लोकयाने तत् किं तत् विमानं ते के ते विमाने तत् किं तत् छत्रं तत् के ते के ते छत्रे तत् किं तत् spectacle Upanetram. sorry उपनेत्रं ते के ते उपनेत्रे Yes. So many words are repeated. So it's for you to remember and develop the vocabulary. Next one, Parulji. Udaharananusaram Riktasthanani Purayantu. Just read this. Okay. Etat kim, ete, etat pustakam, ete ke, ete pustake, etani kani, etani pustakani, etat kim, etat pushpam, ete ke, ete pushpe, etani kani, etani pushpani, etet, etat kim, etat phalam, ete ke, ete phale, ete phale. Now etani, etani kani, etani phalani, etet, etat kim, etat patram, ete ke, ete patra, Patre. etani patre, etani kani, etani patrani. Next person. Deepika ji. Ji Guruji. Etat kim, etat puspam. Ete ke, ete puspe. Etani kani, etani pushpani. Etat kim, etat vyajanam. Ete ke, ete vyajane. Etani kani, etani vyajanani. Etat kim, etat Phalam. फलम हाँ एते के एते फले एतानि कानि एतानि फलानि एतत् गृहम् एते गृहे एतानि गृहाणि एतत् मंदिरम् एते मंदिरे एतानि मंदिराणि एतत् नगरम् एते नगरे एतानि नगराणि एतत् पर्णम् एते पर्णे एतानि पर्णानि एतत् कमलम् एते कमले एतानि कमलानि एतत् द्वारम् एते द्वारे एतानि द्वाराणि एतत् कागदम् एते कागदे एतानि कागदानि. What is the meaning of Kagadam? Paper. Letter only, no? Yeah, paper. Paper, I mean, yeah, paper. Yes. Patram. Next person. Akanksha ji. जी गुरुजी. The एष pronouns which we know. Yes, introducing the pronouns now. Okay, please read. एषः एतौ एते एषा Yeah. एषा एते एताः एतत् एते एतानि एषः बालकः एतौ बालकौ एते बालकाः एषा बालिका एते बालिके एताः बालिकाः एतत् पुस्तकम् एते पुस्तके एतानि पुस्तकानि. This is what we've been doing so far. Just saying
that etat shabda. Then next one is tat shabda. In this book, if you see, etat shabda, tat shabda only given. But we have seen idam shabda also. Yes. Idam shabda in all the genders. Now, after this, tat shabda. Next person, Umaji. Just reading. Don't have to do anything. Just reading. प्रश्नः अस्ति उत्तरमपि अस्ति सो प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखन्तु यस प्लीज रीड Yes, Guruji. सः कः सः काकः तौ कौ तौ काकौ ते के ते काकाः सः कः सः कबोधः तौ कौ तौ कबोधौ ते के ते कबोधे not kabode see pronunciation you have to correct it's not kaboda what is kaboda kapota katora vyanjanani mridu vyanjanani that difference is there I've been saying from the beginning kapota कपोतः तौ you say कपोतौ kabodaha what is kabodaha means sorry if you read shloka like that if you read Vishnu Sahasranam like that it will not be really Sahasranam stuti it will that is why we say learn Sanskritam and then read any shloka parayana otherwise the meaning will change kapota every akshara has to be uchcharanam has to be proper as it is okay सः कः सः कपोतः तौ कौ तौ कपोतौ ते के ते कपोते सः कः te kapota this is pullinga not kapote ते tau kau tau kapotau te ke te kapotaha ते कपोताः सः कः सः मकरः तौ कौ तौ मकरौ ते के ते मकराः सः कः सः सैनिकः तौ कौ तौ सैनिकौ ते के ते सैनिकाः next person Parulji सः कः सः अश्वः तौ कौ तौ अश्वौ ते के ते अश्वः सः कः सः वानरः तौ कौ तौ वानरौ ते के ते वानरः vanaraha वानराः सः कः सः बुल्लकः तौ कौ ballukaha भल्लुकः सॉरी सर भल्लुकः तौ कौ तौ भल्लुकौ ते के ते भल्लुकाः सः कः सः शुकः तौ कौ तौ शुकौ ते के ते शुकाः सः कः सः बकः तौ कौ तौ बकौ ते के ते बकाः then next person Yes, Guruji. Yeah. Sa ka, sa chataka, te ke, te chatake, taha kaha, taha chatakaha, sa ka, sa shakha, shakha, yes te ke, te shakhe, taha kaha, taha shakhaha, sa ka, sa कलिका kalika kalika, yeah. Saka, sa kalika. Te ke, te kalike. Taha kaha, taha kalikaha. Saka, sa makshika. Pipilika. Te ke, te pipilike. Taha kaha, taha pipilikaha. okay next person Akanksha जी गुरुजी सा का सा भिक्षुकी ते के ते भिक्षुक्यौ ताः काः ताः भिक्षुक्यः सा का सा नर्तकी ते के ते नर्तक्यौ
ताः काः ताः नर्तक्यः सा का सा नदी ते के ते नद्यौ ताः काः ताः नद्यः सा का सा नारी ते के ते नार्यौ ताः काः ताः नार्यः। Continue, please. जी गुरुजी। तत् तत् किं तत् फलं ते के ते फले तानि कानि तानि फलानि तत् पुष्पं ते पुष्पे तानि पुष्पानि तत् गृहं ते गृहे तानि गृहाणि तत् व्यजनं ते व्यजने तानि व्यजनानि तत् पर्णं ते पर्णे तानि पर्णानि तत् पत्रं ते पत्रे तानि पत्राणि तत् गृञ्जनं ते गृञ्जने What is Grinjanam? Carrot. carrots yeah. ते गृञ्जने तानि गृञ्जनानि तत् आलुकं ते आलुके तानि आलुकानि तत् पनसं ते पनसे तानि पनसानि तत् कमलं ते कमले तानि कमलानि। Okay. Up to this we have done. Avadheyam. Avadheyam means, please understand, please note. Pratama vibhaktihi. Dhyanena patantu. All these things we know. Yeshaha yetau yete. Yesha yete yetaha. In Srilinga. Napumsakalinge. Etat ete ethani. Similarly, Tat Shabda, Kim Shabda, and Pullinga, Srilinga, Napumsakalinga Shabda. This is what we have been practicing all these days. So be thorough with this. In keeping with the gender, in keeping with the Vachanam, you have to use. Okay. Now the next topic is, we'll do that. This is also Abhyasa only. Seeing the picture, you have to tell what is that, ask question and answer. So vocabulary plus this knowledge, Shabda, Jnana, both are required. We'll continue this in the next class. Please note this, Abhyasa 29, page number 37. So in this class you can tell me. So we will start from here. Okay. Yes. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. धन्यवाद गुरुजी। धन्यवाद। धन्यवाद गुरुजी। धन्यवाद गुरुजी। धन्यवाद गुरुजी। धन्यवाद गुरुजी।